Nyob zoo nam laug, nyias sawv nam laug twb tsis tau thau qhaub peeb li na, tseem hov nyias ntxuav qhov muag tag xwb ces nam laug yuav xa tshuaj mus na. Nam laug tsis tau sawv ces muaj ib tug viv ncaus nyias nyob nrad, nyias mus nyob ntawm peb no xwb tab mas nyias mus ua hauj lwm nyob nrad nroog lawm ces kuv yuav tau xa npaum tshuaj no mus rau nyias na. Es nam laug zoo siab tshaj plaws li os viv ncaus. Es hnub no ces kuv xa tshuaj tuaj rau koj lawm na, xa tshuaj tuaj rau koj, vam thiab cia siab tas ob hnub peb hnub ces yeej yuav txuag koj, yeej yuav pab tau koj tus mob xwb xwb li no. Nam laug zoo siab tshaj plaws na, nam laug yuav xa tuaj na, yuav muab daim ntawv no coj lug khawb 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 mas xa tuaj. Ces nam laug yuav xa mus rau nam laug tus viv ncaus, nam laug tau sawv tab sis mas nam laug tus viv ncaus twb hu maiv hu xov tooj lug na. Tus viv ncaus ntawm no mas nyias yog ib tug viv ncaus phooj ywg na, ib tug nam hluas na. Nyias tsis txheeb tsis ze kuv os, tab sis mas yog ib tug viv ncaus pab kuv yuav khoom ces kuv zoo siab tshaj plaws li os. Ces hnub no kuv mus Xyooj yuav rov qab xa tshuaj na. Hnub no ces foom koob hmoov rau peb cov nam tsev txhua leej txhua tus yuav tau xa khoom zoo os. Es nam laug zoo siab tshaj plaws li, hnub no ces nam laug yuav xa tshuaj mus rau nroog Has Nus mus pab rau peb cov nam tsev kws muaj muaj mob. Es vam thiab cia siab tas mej tus muaj mob los tsis txhob sab deb es cia hu xov tooj tuaj rau kuv, kuv mam li qha mej txhua txhua lub sij hawm hab kuv mam pab mej txhua txhua lub sij hawm na, cov viv ncaus na. Peb muaj mob lawm ces peb tsis txhob tos tos peb muaj nyaj peb mam yuav, peb tos tos peb muaj nyaj ces peb tus mob luj dhau rau peb lawm. Zoo li kuv mus Xyooj na, thaum tsis muaj nyaj kuv tos tos kuv tus mob, kuv tus mob twb luj lawm kuv mam khu ces nim no ces kuv yuav khu tshuaj ntau na. Yuav khu tshuaj ntau ces yuav tag nyaj ntau na, es mej txhob tos li kuv mus Xyooj na. Es kuv vam thiab cia siab tas peb tus kub tshuaj no ces yim hnub tuaj yim daav yim deb, yim hnub tuaj yim tau, yim hnub tuaj yim pab tau peb cov nam tsev txhua leej txhua tus xwb no. Yog koj xwb mas. Es tsis txhob hais tas peb mus saum online no ces yog peb nyiam dag noj dag haus no, tsis yog li ntawd, twb yog ob xyoos no xab maim zoo lawm koj mus ua ib lub tab laj koj muag na. Koj mus ua ib lub tab laj koj muag ces nyias yuav, peb cov nam tsev cov kws nyob nyob toj sab li peb no ces tsis paub tsis pum ces nyias ho nrhav tsis tau coj mus siv coj mus yoom na, ces yuav tsum yog muab tso saum Facebook no leej twg pum no leej twg ho yuav coj mus siv mus yoom na. Zoo siab tshaj plaws li os, hnub no ces tau xa khoom li no ces zoo siab tshaj plaws li os. Kuv tus thawj pab kuv ua si. Yuav tsum ua li no thiaj tau noj na. Mej tus hlub nyob khoom no ces ho pab mej ua li kuv tus na. Kuv tus os. Laib mas li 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 li. Xov tooj li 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 na. Tau lawm, tau li no. Li no lawm ces kuv tus thawj mam li sau ntawv ces mus lug rau ntawm no ces mam li xa mus na. Yog phooj ywg na, kws muaj mob los tsis txhob sab deb, txawm tas tsis tau muaj nyaj los hu xov tooj rau kuv, kuv tư vấn. Mej mam li moo, mej mam nrhav nyaj coj tuaj yuav es mus pab rau mej cov nam tsev txhua leej txhua tus. Xws li kuv moo tau taug kev ces kuv hnov ces peb cov nam tsev txhua leej txhua tus ces leej twg lawv twb yeej ntsib tus kab mob ntawm no. Yim ntswj tus kab mob ntawm no tab mas peb tsis txhob sab diab, peb tsis txhob xyeej tshuaj kim na. Dab tsi ces nyias kim lawm ces twb yog nyias zoo zoo lawm nyias ho kim na, tsis lam muaj ib qho hais tas yuav yog hais tas zoo es cia li pheej yig no. Koj yuav tsum muab xaav hais tas koj mus txog ib lub kab, ib lub nyuas, ib lub tsev muag kub, ib lub tsev muag nyaj muag kub ces nyias tsis yog hais tas nyaj hab kub, nyaj ces nyias tseem cia li muag 100 200 ces nyias tseem cia nqes lug muag ua 20 peb caug txheeb 50 txheeb 60 txheeb li os. Kub ces koj muag koj yuav ces ob cawj peb cawj ces luag tsis lam peb cawj, piv txwv tas peb cawj ces luag tsis lam nqes lug txug ua ib cawj rua koj ib zag li os. Ua nyaj ces piv txwv li hais tas ib cawj ces luag tsis lam nqes lug 500 rua koj ib zag li na. Luag nqes luag tsuas nqes 20 30 txheeb rua koj xwb, luag tsis lam nqes los koj tus nqe ntawd nqes lug txug yuav luag tau ua paus li os. Es peb cov viv ncaus txhua leej txhua tus no kuv zaj lug ntawm no lawm ces tsis txhob sab deb, txawm has tas leej twg mus mob lawm los txhob sab deb. Es hu xov tooj tuaj nrug kuv tham es kuv hais yog mej tus mob mob li kuv mob ntawm nuav hab no ces mej mam nrhav nyaj nrhav txaj tuaj yuav es twb tsis lig, ho yog mej has tas kim mej xyeej kim dhau lawm ho yuav tsis tau no los mej cov nam tsev txhua leej txhua tus tsuas mus nrhav dua txuj hauv kaab txuj hauv kev, mej tsuas mus nrhav dua tug tshuaj coj lug phu rua mej tus mob es mej tsis mob tsis ntxhab tsis phem, peb cov txiv neej yawg ho li hlub peb na. Es peb ho li tsis tas taag txuj kev cai sab, peb ho tsis tas taag nqe rua hauv peb lub neej tam nuav na cov me viv ncaus txhua leej txhua tug. No ces yog yuav doov mus rua kuv ib tug viv ncaus, nyias mus nyob nram nroog lawm na. Ces kuv zoo sab tas cov tshuaj no ces yuav tuaj paab tau peb cov nam tsev txhua leej txhua tug. Mej cov nam tsev yog has tas muaj mob no las tsis txhob sab deb, cov nuav ces tsis txwv cov muaj mob, es li muaj mob es li yoom xwb os. Nyias tsis muaj mob nyias xaav nyias phu nyias tus kheej zoo nkauj las nyias yeej yoom tau tag nrho na. Yeej yuav yoom tau tag nrho. Yoom tau tag nrho, yog koj tsis muaj nyaj xwb, koj muaj nyaj es koj xaav zoo nkauj no las yeej yoom tau tag nrho. Peb cov nam tsev xab maim nuav mas ua zoo nkauj mas tsuas yog ua sau lub plhu xwb, tshuav koj lub nrog cev mas koj tsis tau ncu ua. Koj yuav tsum ua zoo nkauj rau koj lub nrog cev hab mas li ok. Lub hwj Lav Vim no yog? Tsis yog lub hwj no. Txhua leej txhua tug tsis txhob sab deb, leej twg xav yoom los kav tsij hu tuaj rua kuv. Kuv mam li txais tos mej txhua lub sij hawm, mam li xa tuaj mej txhua txhua lub sij hawm. Pob tshuaj no ces nyias zoo li no na. Peb paum xeeb muag ces nyias muaj nyias daim ntawv nyob ntawm nuav has tas npaum hiam ntsuab nyias leej twg muaj mob muaj nkeeg ces koj tsis paub yoom ces koj yoom, koj nyeem daim ntawv no ces koj paub has tas tug nyias paab tau li cas. Muaj daim ntawv haiv ntawm nuav lawm ces koj yuav tsis ntshai has tas koj yoom ib co tshuaj yuam kev no na. Tsis yog luag muaj daim ntawv kws teb chaws koob yeem es luag li mam tso cai rua peb cov nam txiv pej xeem suav qhov daws coj lug yoom hab coj lug muag. Leej twg muaj nyaj txag las yuav coj lug ua laj ua luam ces tsis txhaum cai na. Es tso cai rua peb cov nam tsev txhua leej txhua tug. Tsis txhawj has tas ib tsam ces yog tug tshuaj phem los yog li ub li no. Tug tshuaj no ces Nyab Laj hais tuaj, cob tsib hais tuaj ces yog muab txhais ua lug Moob ces has tas yog tug tshuaj kub, kob tshuaj kub ntxuav chaw mog no. Ntawm no ces yog kob miv tshuaj kub, kob miv tshuaj kub ntxuav chaw mog no na. Es peb cov nam tsev tsis txhob sab deb hab os. Cov thuam thuam lawm las lawv thuam lawv, ho cov kws nyias ho paab los rua nyias tus kheej zoo lawm las kav tsij xob khuv xim nyaj es peb ib txuj hlua kub peb yuav tsis lam nqeg lug rua lub nqe pheej yig ho peb tug kev, peb txuj kev ua noj ua haus ces peb twb tsis lam tau lam mus ua dog ua dig coj lug ntxhua mej nyaj li hab na. Es vaam hab ca sab has tas hnub no tsuas yav tom ntej mej twb tsis muaj mob los ces mej muaj mob las mej hu tuaj rua kuv mus xyooj ces kuv txais mej txhua txhua lub sij hawm, yuav txais mej txhua leej txhua tug. Lug nrug kuv ua laj ua luam na. Txawm mej txhua txhua lub sij hawm thaum kuv tseem tas ib nqus nquag nrug mej hais lug. Zoo sab tshaj plaws cov phooj ywg, zoo sab tshaj plaws li os. Vam ca sab tas tus kub tshuaj ntawm no yuav tuaj pab tau mej cov nam txiv txhua leej txhua tug xws li kuv hais ntawm no. Peb muaj mob lawm ces peb tsi xob tos peb muaj nyaj os, peb tos peb muaj nyaj ces peb lub neej ces lawv caum tsi cuag luag. Tau koj muaj nyaj ces kuv doov ib daw nuav ces doov mus rua ib tug viv ncaus hab, doov mus rua ib tug viv ncaus nws ua hauj lwm nrog nroog no na. Nim no, nim no ces kuv tus pog yuav los nrug kuv lug ntaub nplaum na. Tom pab cov phooj ywg nkawd dam has tas chân quay, tay quay, mít thu âm no hab cov phooj ywg na. Leej twg xaav yuav, has ntawm no ces leej twg xaav yuav tus quay video, yuav tus txuj hlub hu nkauj no ces hu tuaj es kuv tus aib thaub mam li pab nej da tuaj. Mej ua YouTube mas mej yuav tsum muaj tus chân quay hab tay quay, lossis mej bán hàng online ces mej yuav tsum muaj tus chân quay. Bán hàng online thì chắc chắn tay quay đó, mà chân quay thì chắc chắn là phải có rồi. No ntxawm koj mus koj sab ntawd koj mas cov lub ib pom thiab. Daj tsis pum tiag os. Tsis muaj tag. Thế này thì người ta đánh giá đường kim mũi chỉ cũng đẹp. Mej tsis txhob xav tas peb muag khoom li no ces yog peb dag cai no na. Peb twb tos peb muag los peb twb mus kawm tau lawm. Luag qha hais tas nws muag tsis txhum cai li cas, tus kub tshuaj no los tsim tawm coj lug paab li cas li cas. Es peb mam muag es mej tsis txhob ntshai tas ib tsam ntawd peb lam muab moov aav, muab nws yam twg cuav vim tej coj lug muag rua mej no na. Kín đáo thế này rồi. Li no lawm, li no lawm ces ob daw no ces yuav xa moog nroog Hà Nội huv si na, cov phooj ywg txhua leej txhua tug. Es vam ca sab tas mej muaj mob lawm las mej tsis txhob ua sab deb no, tsis txhob ua sab deb, mej kav tsij sau ntaub sau ntawv hu xov tooj tuaj kuv mam paab mej txhua txhua lub sij hawm. Xws li kuv saib hauv Facebook mas lawv muab tsev tub xwb mas lawv mus saib saib yaig kawg nkaus li os. Ces tus ntawd ces twb tsis yog lawv tiag, tau tseem yog kuv os. Ces koj muab tsev tub ces yog koj ob nam txiv yug tub yug kiv coob coob es nws ho muaj mob xwb, koj tsis txhob tos tas koj yuav mus saib yaig ces ho li paab tau na. Tau me nyuam coob coob, ib mas xya mas kaum tug lawm. Ces hais li no rua mej xwb, mej leej twg xav yuav lam tsi taag mus saib yaig, ua li luag hais tsi taag ua neeb ua yaig, koj tsuas paab tshuaj xwb, yog koj paab tshuaj tag nws tsi zoo ces yog nws ib tug mob luj lawm hab tej thaum yog mob dab hab tas, tab sis mas koj mob dab no koj tsi mob koj qhov chaw mos ntawd li. Mob dab mas koj tsuas mob qhov ub qhov no xwb os. Ces vam cov saib tas peb cov nam tsev leej twg muaj mob lawm los tsis txhob ua sab dej, es txhob mus saib saib yaig, koj yuav tshuaj tais tsis zoo tag ces koj mam li mus saib yaig twb tsis lim li ntawd. Ho koj twb tsis tau khu koj tus kheej li, koj twb tsis tau noj ib lub tshuaj mus rau koj ub nrog cev li, koj coj mus saib yaig lawm na, li ntawd ces yuav xiam koj lub sij hawm, yuav tag koj lub sij hawm. Koj mus khu koj tus kheej ntawd ntau tsheej plaws ces koj yuav mob tuaj lwj tsheej lawm na. Hais li no xwb os, hais li no xwb, nyob zoo rau mej txhua leej txhua tus, cav ntau ntau ces muab cav tom ntej tom qab ces mej tsis nkag sab tag li os. Nyob zoo rau mej os, ces kuv tus thaub tsis tau noj tshais tab mas nws mus xib has tag nws mam noj tshais na. Qhov sawv tom txaj lug, ob nam txiv tseem khaws zoo zoo tom txaj ces lawv hu xov tooj lug ces npaj xa tshuaj mas noj tshais na. Nyob zoo rau mej os cov phooj ywg.